Katibat. Tinapalabas anyan apungtot ni Saro, idinalukatan na tinakali na akahon, gaputawan met nakita na agameng, no diket narukupen abadbado. Kinugkugtaran na ti kahon, sa kalpasan na, napan iti ayan ti balite, ket inubur-ubur na dagiti pagarupen na anagapon dita. Iti may sa arabi, nasdaaw ni Saro, iti kalaat akaadana iti kabakiran. Nupay makabulsek ti sipnget, nabatad anakita na ti pakabuklan ni Victoria. Kinuna ni Victoria asumurot, ngem adda panagkedked na. Naalyaw ni Saro, idi pagamuan la tapimig sa ti angin, ket kasla maitayab. Sa kalaat anagsardeng, ket nagdiso iti daga. Nakariing iti kabigatan na, ket imbaga na kada inabuana ken bitwen tinapasamak. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Katibat. Anya ti kayat mo asawan, inabuana. Ngamen, atapag nga aramid ti dakas nga espirito, ti sikog ni Bitwan. Kastamat ko matibagak kada kayo. Wan, katapno mapanagnakan. Masapol nga agpakitan ni Bitwan iti doktor nga umay dito'y kabalit tiyan. Saan tayo nga agdadaal iti panawan, Saro? Daduma, awan bilib ko kadagiti tagapatad nga umay kundi pasyar dito'y ayan tayaw. Pagkunaambot iti kastabor siya? Uray sana ka nakadak iti pagadalan, ay makaawatak mo't kay. Anya nga raw ti pagkunaam iti kasta. Umay dala kundi bisita ditoy. Tapno maipakita da kadagiti mangipatugaw kadakwada. Ngagturay manen iti sumaruno pa nagbubutos. Anya? Wen may. Di ka man kundisaw iti di mo amo bursyaw. Awan ba manaknak mo iti kasta nga ibang baga? Ne, agpaiso matibag-bagak ka. Imasinso tayo kumadituyen no amin nga umay bumisita katong palen dati ikarida. Wan matkit de, Dadan! Nay! Sumanga na kita tayo ilay! Dadan! Ha? Dadan na po! Nay, Nay, at dada ka na. Sakti may sa amang sabat kadakwada. ay umayak mo't Sarabuan tayo ida. Nay, adaan dagiti bisita, Bitwan. Umasidagtan iti katengaan ti purok. Addadan! Ina, si kalatan ti umasidag, dito yak laang. Ay na, balasang ko. Umaikan, tagdiretso tayo jay ayan, tinakabado iti puraw. Ina, jak maawatan ti na. Kaslag kapsutak matan, idinakitak dagiti bisita. Sikakit day. Umaikan. Orayin kayo la dituhin, Ina. Ay saan? Umayka. Mapantay ti ayan jay nakapuraw. Pakurusak manday tamuging mo. Tapno di nakabasta pagang agawan ti karkar na adi makikita. Ina, dayjay ibagbagam anak kapuraw ti jak kayat nga sitgan. Iso adito yak laang. Katno pa di dayjay balasang ko. Iso akang runaan akayat ko nga asit ganta. Iso nga umaykan. Di naksagidan, bakit buwana? Kanawan nak dito yan. Ha! Kasla,
Kumilaw ti ikikita na kanyak. Ditakan! Bitwan! Agsubli ka! Bitwan! Ayan ti asawak, di mat nagkuyog kayo. Wan! Ngamdya kon nakamakam, itay nagtaray api manaw. Anya? Di na kayat ti umasidag, iti ayan dagiti bisita. Ha? Asit gan me kuma ni Apo Pade. Hanggang pimanaw mutan. Ay, Si kalatan ti kaduak saraw. Asit ganta ni Apo Pade. dakayulatan. Sa pulag ti asawak. Ha? Saan mo takayat ni Saro ti umasidag kan ni Apo Pade? Oh, Diyos ko. Dakas, ti ka ipapanandag ito'y. Kapsat buwana. Nakadano nakmudlang dito'y ayan nyo. Malagip nakpailagayam, Padre. Well, nabayagan dahi diyan na udyapan nakakita kada kayo nakimisa. Kadwam idi ti agnagin iti bitwen. Awan. Nabayag nga agpay sunday day. Nayakarak idin iti parokya. Ang kalpasan ti sumagmamano atawan, apa nagtalinaed ko iti nakayakarak. Dinawat ko nga sublidak iti Ilio a Santa Barbara. Isumandak kita dito eh. Kasta ka day, Padre. Uwan kamsat. Naipadamag mo ti kadadag iti. Di nakapapapati ang mapaspasamak diti purokyo a kabalityan. Dahil tatiga po na. Ngayon ka gumaak ti simurot kada Apo Mayor. Pagyamanan mi unay ti anusyo, Padre. Sika ti nauna kadag iti amin ang nataangan dito'y purokyo nana. Kan sika tinamnamag ang makatulong kadag iti kapurokam. Adi pa'y makaamu iti namarswa. Napintas ti panggap mo, Padre. Kat maragsakan unay. Puno nga ado ti saan anasayaat. Ama paspasamak ita dito'y kabalityan. Nagdalupisan kita turun. Tumakter ka, Bitwan. Agdamang mga kong agsasaw. Ibagbaga na ato makdarak. Ngam, ayan ti agsasaw. Pingawan makita. Naglayang dito'y ayan ko aturod. Napresko ti angin. Ngam, ayan ti agsasaw. Magnaka, Bitwan. Magnaka. Sino ka? Apay asaan ka makita? Magnaka. Makita na to iti lugar apakatanuna. Magnaka. Aguray ka. Kasla boses tay gayim ni Saro ahapon. Boses ni Toribio Kimura. Toribio Kimura! Amok asikat agsasao! Agpakita ka kanyag! Agpakita ka kanyag, Toribio Kimura! Agpakita ka kanyag! Da Jenny Bitwen. Nakadapa iti turod. Anyat ar-aramidan na dita. Bitwen. Anyat ar-aramidam dita. Kaslaawan mang mangag na. Bitwen! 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 Anyat ar-aramidam dito eh. Apay ang nakadapa ka. Kat nakakidam ka pa eh. Awan, Kunakla no madanon kayo kiniinabwa na iti ayan dagiti bisita at taga-ili. Nga pinanawan mait. agawid tan. Saan?
No di mo kaya't ti agawid. Sakla ang ti agawid. Saan ta pa'y nga agawid? Mapantay di sentro. Agpakita ka iti doktor. Agawid tan kunak lang arudan. Umay kakit din. Ibatam timak! Ah! Inuwagtan mo ti himak. Saan ka ka di ang makaawat iti sao? Ha? Kaslabagang dagiti matana. Sika lang tagsubli iti ayan dagijay at tao. Di nakpilitan ta ang mga numauram ka asibibiyag. Ha? Anya ka din ti sasawam bituan. Umanaw kan! Di may katan iti bagim daytoy, Saro. Bayam nga agtalin na ed ang nakakwentas ken ka daytoy. Kastanda ti pamatim iti Diyos. Anang padda iti iso amin nga dito'y lubong. Wen padre. Imdagam dagiti nasaya at asarita. Dagiti balaka, dagiti matalag, apang lakayan diti purokyo. Wen padre. Kaya't agbalin kayo kumasarikad ka dagiti kapurukan nyo. Wen padre. Diyo itulok nga abakan na kayo ti kinadakas. Wen padre. Aday ta. Nayusong ko ni titanggad mo ti kwentas anabitinan iti Basita Cruz. Kaya't ulit Saro. Di mo isi na daytoy iti bagi. Anya ka no dayjay ngay. Inabuana. Awan. Borsyo, saan ang nakakatawa tinakiitam? Paikit din asad ang nakakatkatawa ngay. Sinagutan lang arudan ni Apo Padi ni Saro iti kwintas. Lubid pay. Anya dayjay? Balangkan ti samot nga alahas jay nagsinankros abitin na. Huston, Borsyo. Ha! Sa kanto lang at agnakam, numabalsan ka. Mabalsan? Anya mabalsan? Saan ka nga agdamag? Basta di ka manglais. Dakas ti kasta, Borsyo. Di mo mababalaw ni Borsyo nga agkatawa. Gapo iti nakita na buwana. May sakamag, Petra. Nakakatkatawa mat ngamin dayjay. Kaslaubing ni Saro akid wintasan jay padi iti lubid. Anabitinan iti basit a cross. Ala, agkatawa ka, Petra. Sige. Jay padi aya. Kakaisuna nakadapaw dito'y nakasolsuli nakapurok tayaw. Nagpakatawa pa iti inaramid na. Imbis kumaan ang misa. Saan ang nagpakpakatawa? No di ka't inadalan na tayo. Ha? Di kay ngamin nagdengag ka ni Borsyo. Tanagkinkinul din kayo latan, anagin inarasaas, kabayatan ti panagsasauna. Di ka man buwana. Eso nga awanan tinasaya at amapaspasamak dito'y kabalityan. Taimma doon tikas kada kayo apiluso po. Lugluganan da kayon ti demonyo. Adayon tinapagnak. Nawati-wati dalan. Kasla sa anak ang mabamban mo. Nakaskas daaw. Ha? Adda tao iti masungad ko. Kasla ni Anib. Apay nga adda dita ti anak ko. Anib, anak! Sa dino ti papanan nyo, nanay? Diyak mo. Anya? Magmag na kayo adiyo amo ti papanan nyo? Diyak maawatan ti bagit. Basta, diyak mo no sa dino ti papanak. Unay na nagdaga. Apay nga ta. Kat rabi imatan.
Ang mga no dahi tumat na puskol a kamisetak tiga puna apudutan tiriknak. Usubak manlangan ha. Antay ta. Kastoy ko na maturog. Anyaman nga tanti marik na ti asawak. Aprosan naman ang tisikog na. Saro, ang sakit man ang tiyan ko. Anyaman daytan. Diyan ka mo. Kinuna ni inabuana nga agpakita kay ti doktor. Ngem di ka matdimngag. Mamuan ko ma. No apay ka na yun nga sakit ti tiyan mo. Malakas tamon ang maturog. Umabay ka kanya. Anya? May mayat no kastaan naglinis ang makitak ti bagim. Makitak ita ti kinabanag mo. Gaputawan badong. Amok adagaangan ka. Iso nga inusub mo ti kamisetam. Ampang. Napunas ti sakit ti tiyan ko. Awanan. Anya? Dakas sa ti epekto ti puraw a kamisetam, Saro. Iso anasaya at mat ta inusub mo. Ala, so katamlangan. Dayta nangisit ang nakasanlapay di tabalaybayan ti isuot mo. Aguray ka. Talaga ka dingag sakit ti tiyan mo itay? Unman. Apay, ti kunam agpampamarangak laang amasaksakitan? Saan mat? Ngam, mas daawak iti at apanagimbag ti sakit ti tiyan mo. Dayta nga rod suot mo apuraw a kamiseta ti amok agapuna. Iso asukatamon. Anya? Kagurak dayta abadom. Sukatam, di ta nangisay. Ada rin padak. Ay asino pa'y langat ati romwar. Kat tumangan ti rabi eh. Saro! Sika dayta! Rumuara, maturog kayo latan. Ha? Apay adi ka naggangat iti pagsilaw mo. Nagsipngat. Ha? Ay, Saro! Mabit lang! Saro! Ay, agdwa-dwa akan di Saro. Surutak! Sa dino ti papanan ni Saro, gagayem, di uliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, kanitimat direksyon June Rebotazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Batibat!